Evit an dud, an empenn zo e-barzh ar c'hlopenn hag ar c'hlopenn zo askorn bras ar penn. En diavaez eus ar penn un den e vez gwelet ar blev, an daoulagad, ar fri, ar genoù, da lâret eo an dremm. Gant graet e vez gant penn ba plas blev. Eñ zo gwenn e benn. Ba plas genoù, stagañ a ra ur voutailhad ouzh e benn. Ha peogwir e vez diskouezet kalz a dra gant an dremm e vez lâret ba plas an dremm ur penn mouzhet pe ur penn plijus o c'hoari e penn fall. Met an dra-se n'eo nemet evit un den, n'eo ket lâret d'ur c'hi lar mailhon teñval e benn. Penn zo implijet evit ober goap pe gunujenniñ an dud, hervez o sioù, ar re wir pe hanter-wir. Da skouer evit ar re techet da evañ re, poent boeson, penn-jestr, penn-chopin, penn-mev, evit ar re vouzar, penn-balin, penn-bilienn, penn-boukin, penn-bouzar, penn-kleuz. Evit ur genaoueg, Penn-azen, penn-bailh, penn-beuz, penn-boustor, penn-brell, ha me 'lâr deoc'h aze emañ hir al listennad. Ya, penn-avelek. Evit an dud aheurtet, penn-boulon, penn-geud, penn-kalet, penn-koad. Hir emañ al listennad-se ivez. Met pa vez studiet pizh ar ger penn, ar prosez a gemer meur a ster. Poent eo sell an dra tostoc'h. Ne vo ket drevezet ganimp ar sketch Un bout de bois eus Raymond Devos. Met tu zo da lâret ur penn-bazh n'eus daou benn. Ya. Ya. Ar ger penn, dirak bazh, a signifi bras, kreñv, tev. E galleg flour 'vefe lâret the bâton pe le bâton chez bâton. Ar penn-bazh-se n'eus daou benn evel-just. Peogwir e c'hellomp chañch tu d'ar vazh, chañch penn d'ar vazh. Aze ar penn zo lod eus un dra hirik. Petramant pa vez kaoz eus penn-pour, n'eo ket lâret penn-pour peogwir emañ hir ar plant-se, met ma zo un anv stroll àr-lerc'h penn e vez kaoz eus an unan deren eus an anv-se. Pour zo un anv stroll, ne c'hellomp ket niveriñ anezhe, met tu zo da lâret daou penn pour. Daou benn Daou benn pour vefe gwelloc'h matreze. Ya. Penn pour, penn ognon, penn artichaod. Memes mod evit ar chatal, deñved, ur penn deñved. Ya, ur penn deñved, ya. An moc'h, ur penn ur pimoc'h. Ya. Ur penn-moc'h zo aet da vout ur pimoc'h. Met n'eo ket echu. Ouzhpenn traoù hir n'eus daou benn. Ur prantad amzer n'eus daou benn ivez, hag aze n'eus ket aes da chañj e benn. Etre daou benn ar bloaz a dalv eus miz Genver da viz Kerzu. Etre daou benn an amzer a dalv atav. Hiziv penn-sun a dalv a-benn ur sun ac'hann. Ya. Ya, penn-sun a vez lâret evit forzh peseurt eo. Benn dilun penn-sun pe neuze hiziv Ah ya, penn-sun. pa vo tremenet an sun. Ya, da lâret eo goude ur sun. Goude ur sun, yes. Ya. Amgin 'vez lâret a-benn 'ba plas pa. Da skouer, 'benn 'vo degouezhet an eur a dalv pa vo degouezhet an eur. Ya. Evit an hent ivez. Kemer penn an hent a dalv mont kuit dre an hent. Ober un pennad hent eo mont dre lod eus an hent, ha degouezhout e penn an hent eo degouezhout e dibenn an hent.